seragam apa? Kawan, kami akan menuju ke Pulau Ujung di Pariaman. Para peserta turnamen tingkat Sumbar mancing dengan teknik ultraligh fishing. Woi. Ya. Waalaikumsalam. Selamat pagi, menjelang siang, Ler. Selamat pagi. Berpartisipasi dalam acara Sumbar Ultraligh pada tanggal 11 Februari 2019 dan dengan berlokasi di Pulau Ujung Pariaman. Alhamdulillah dalam rangka ini untuk mempersatukan tali silaturahmi antara angler ultraligh sesumbar Sumatera Barat. Untuk itu ada pun aturan-aturan dalam Sumbar Ultraligh ini yang menjadi salah satu yang terutama sekali adalah safety first untuk diri kita pribadi masing-masing. Karena di sini kita perlu diketahui kita tidak ada sponsor. Dan keselamatan para angler semua, marilah kita berdoa menurut kepercayaan. Sekalian, ikan-ikan yang tidak masuk kategori penilaian yang pertama itu pari, ikan jagung atau lubin, penyu, ikan trompet, sama ikan ini, ikan cacak. Nah, selanjutnya sama bisa. Kemudian sekali. Bonta enggak? Sebanyak maksimal minimal 20 cm. Sampai ekor ya, dari perjalanan ekor dan ekor biasanya dia kita ambil bagian tengahnya dan paling ujung nah sekarang bang yo. Nah, untuk kelangsungan dan keselamatan para atlet, marilah kita berdoa pada kepercayaan masing-masing. Untuk itu berdoa, mulai.
boncos. Boncos. Ini Pasaman. Gara tipis. $115 dari Bang Yoga. Bang Nanda, maaf Bang Nanda. Kazuya. Ayo deh, bayang gas ikannya. Rekor tertinggi 100 pentok dari siapa bang? Bang Jopri. Saun. Ini yang warna itu ada batu garam nggak? $155 sementara masih memimpin.